The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Nohawng ni 14 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Matupi peng niruk chung kahdohnak voi 15 a chuak i sac ralkap 40 an thi. CDM a tuah lomi paohpaoh hmalaknak kan tuah cang lai tiah CNO CNDF nih an thanh. Suibu peng Cia khua cu sac nih an khangh caah inn thongkhat leng a ciam. Ngyonglepin station ah bomb puahkehnak a chuak i khualtlawngmi pathum nunnak a liam. Thawngchimnak kan thok cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Matupi peng chungah sac ralkap le Chin hriamtlai phu kar February thla niruk chungah kahdohnak voi 15 a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap 40 an thi i 20 leng nih hliamhma an tuar tiah CDF Zotung nih cathanh an chuah. Cathanh an chuahmi chungah cun thonghnih 23 February thla chung Chin ramkulh Zotung hmunhma ah rallam a sialtu sac ralkap minung thazaang 150 hrawng le Chinland Defense Force Zotung, Chinland Defense Force Zophei, Chinland Defense Force Lautu, Chinland Defense Force Mara, Chinland Defense Force Senthang le CNA karniruk chungah fak ngaiin kahdohnak voi 15 a chuak. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap 40 nak tam an thi i minung 20 leng nih hliamhma an tuar. Chinland Defense Force Zotung chungtel pahnih le CNA pakhat tiin minung pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek. Ram le miphun caah nunnak a liammi mipi ralkap pathum hna nih an tantakmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Nunnak liammi mipi ralkap a sang bik upatnak kan in pek hna tiah Chinland Defense Force Zotung nih cathanh an chuah. CDM a tuah lomi paoh sinah hmalaknak kan tuah cang lai tiah CNO CNDF nih an thanh. CNO CNDF hmunhma chung a ummi sac kuttang ah rianṭuantu hna nih CDM tuah dingin voi tampi cachuahnak le theihternak pek nan si cang. CDM cawlcanghnak ah aa tel lomi nan CDM hna cu hmalaknak tuah dingin CEC meeting ah biachahnak tuah a si cang. Cucaah sac kuttang rianṭuanmi hna cu February thla a dih hlanah CNO CNDF hmunhma chungah um ti lo ding tiah CNO CNDF nih ralrin peknak cathanh an chuah. Chin ramkulh Falam peng, Falam Shambunh Khalaya 268 in ralkap kawngmu cu sac kuttang um le rianṭuan a duh ti lo caah mipi lei kap ah dir dingin CNO CNDF sinah December 26 2022 ah a hriamthil he a rak lut. Cu ralkap cu CNO CNDF nih phaisa laksawng an pek hnu ah a himnak hmun ah an kalter tiah theih a si. CNO CNDF nih cu hlan ah sac kuttang um ralkap nih a hriamtling he mipi leikap dir dingin a luh tikah an pawcawmnak caah tiin sing 50 an rak pek tawn hna. Atu hnu ahcun sac kuttang ummi nih hriamtling he mipi lei ah a dirmi hna cu CNO CNDF nih sing 100 pek an si lai tiah CNO CNDF nih 2023 February ni 13 ah an thanh. Sagaing ramṭhen Suebu peng Cia khua cu sac ralkap nih an khangh caah inn thongkhat leng a ciam dih tiah tualchung mi hna nih an chim. February ni 12 ah Suebu peng Cia khua nitlak chaklei, Khualai le thlanglei khua hna cu Nyangpinta khua cinthlaknak sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap le Pyusawṭhi nih luhhnawh in an khangh caah inn thongkhat leng a ciam. Cu pinah sac ralkap khuachung an luh paoh ah Meithal pehtlai in an puah caah kum upa cangmi tar pathum cu an lau tuk ruangah an nunnak a liam tiah theih a si. Cia khua cu khuathlang, khuachak, khualai le nitlaklei tiin khuali ah fonhmi khuangan pakhat a si. Sac nih an khangh caah inn thongkhat leng a ciam dih. Khuali fonh ah zatuak ah 80 hrawng a kaang. Sac ralkap hna nih cun khuachung an luh pah ah meithal pehtlai in an puah caah thinphan thlalaunak in tar pathum an nunnak a liam tiah tualchung mi pakhat nih a chim. A luancia 2022 April ni 29 lio zongah Cia khua thlanglei cu sac ralkap nih an khangh caah inn 90 leng a rak kaang cang i tutan zong 2023 February ni 12 ah Cia khuali fonh nitlak, chaklei, thlanglei le khualai tein an khangh caah inn thongkhat leng a kaang tiah theih a si. Sac ralkap nih Suebu peng ah rallam an sial caah mah umnak hmun kaltak in ralhrial dirhmun a phanmi thonghra hrawng an si. Eiding le an herhhai ah bawmchan an herh tiah tualchung mi hna nih an chim. Nyawngkan khua le Cia khua cu February ni 11 le ni 12 ah Sac ralkap nih rallam sial in an luhhnawh lengah khuachung inn tam tuk an khanghpiak hna caah an tlizaam hna. An pawngkam ummi khua hna zong ral an hrial tiah theih a si. Sac ralkap ṭih ruang a zaammi hna chungah kum 80 leng upa zong an i tel i thla hnih tluk ngakchia nausem zong an i tel tiah tualchung mi hna nih an chim. UNOCHA nih February nihnih ah a langhter ning ahcun sac nih hramhram uknak a lak hnu Sagaing ramṭhen chungah ralhrial dirhmun a phanmi singruk leng an si tiah a langhter. Magway ramṭhen Jesucu peng Siangsang run ah umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu PDF phufonh nih February ni 12 deilei suimilam 2 hrawng ah an kahdoh hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei a thimi an um tiah theih a si. Sinme khua Siangsang run ah umhmun a khuarmi sac ralkap minung thazaang 70 hrawng cu PDF phufonh nih an kahdoh hna tiah Minciam Black Tiger phu nih an chim. Cu sac ralkap hna nih cun tualchung mi hna an umnak inn an khanghpiak hna, an thah hna. An thahmi hna chungah a tam deuh hi NLD party chungtel an si, tiah nitin in thawng an kan thanh caah zanṭim ah kal hnu in kan ngeih tawk kuanfang i put in kan va kahdoh hna. Mipi zong nih sac ralkap hi ṭih hlah u. Kan hmunhma chung nan um paoh ahcun kan nunnak pek tiang kan in runven hna lai tiah Minciam Black Tiger hruaitu Bu Maih Khe nih a chim. Sac ralkap hna cu Minciam Black Tiger MBT le Ṭangṭi tualchung hriamtlai phu ruk fonh in an kahdoh hna tiah theih a si. Paku ramṭhen Yonglepin Station ah bomb puahkehnak a chuak i khualtlawngmi minung pathum nunnak a liam. Pakua nih hliamhma an tuar. February ni 33 chun suimilam 12 hrawngah station ah khualtlawn aa timmi hna nih tlanglawng an hngah lioah bomb puahkehnak a cang tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tlanglawng a hngaktu an umnak pawngin puahkehnak a chuak. An hmanhmi maw a si, an chiahmi dik a si cu fiang tein kan thei lo. Puahkehnak a chuah ruangah khualtlawn aa timmi chungin hliamhma tuar le nunnak liammi tiang an um tiah theih a si. Bomb puahkehnak a chuah ruangah Leṭatce khuami Gu Tat Naing Chun kum 31, Mah Le Le E kum 36 le Mah Nwe Nwe Win kum 42 tiin minung pathum nunnak a liam lengah minung pakua nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Nunnak liammi le hliamhma tuarmi hna cu mi bawmchantu phu nih Nyongle Pin sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. Bomb puahkehnak a chuah hnuah sac ralkap hna nih puahkehnak a cannak hmun ah chekhlatnak an tuah. Bomb puahkeh a chuahnak kongah mizei phu nih an tuahmi theih khawh a si rih lo. February ni 33 thawk in phungthar sermi cu caan karlak visa in Australia ah aa dormi ralzaam caah a zungzal um khawhnak nawl an pek hna lai. 2013 hlan Australia ram a phanmi minung 19,000 hrawng nih cu phungthar sermi cu an i ṭawm kho lai. Ralzaam mi hna umnak ngei loin an um hi sullam a um lo tiah Ministry of Immigration Andrew Giles nih 2023 February ni 33 ah a chim. Ralzaam hna nih an ngah dingmi visa thar ahcun Australia ah a zungzal um khawhnak nawl an ngeih lengah sianginn kainak nawl zong pek an si lai. Australia rammi sinak an sok khawh lengah chungkhat sahlawh zong Australia a auhnak ca chiah khawh a si lai. A central left government nih caan karlak runvennak le ramchung i dornak nawl a soktu hna nih visa caah zulhphung rak sermi cu hnawh a si lai tiah a luancia kum ah a rak chim nain kum caan saupi a rau cangmi ramdangmi luhnak nawl upadi cu cozah nih a lungtlinpi tiah Ministry of the Interior Claire O'Neill nih a rak chim. Cun ramchung ah luh le dor aa timmi nih tilam in rat lo ding, cu zulhphung a zul lomi cu ramchung ah umnak nawl pek nan si lai lo tiah ralrin peknak zong a chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio ding in kan in sawm hna.